Haimena ze ibe tingchua zai haimena ze Zeme mangka ge kelum de lei. I Ahuingkum ne namai keramkeu hezie 27 tingkum kum 2024 kam mai tingchu gu kedeirei ngka, i ne Zeme ka gene haimena hang paulia gai ra de lei. Zimai keramkeu hezie 26 mai ge Indiaram kedei ge lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting ze bam de lei. Zai pakenabe set voting bambe ge North East Assam State gene 9% me ne vote to gai zai Manipur State gene 15% zai Tripura State gene 16% me vote ze to gai de lei ze sa lei. Zai naikum tingkum kum 2024 pakenabe set gu voting bambe ge ze pelane state 13 zai seat zene 88, zai seat 88 hanggene candidate me kaheliatbe pelane 1210 me candidate ze seat 88 hanggene kaheliat de lei. Zai state 13 ge ze chige railangbe ge Kerala, Karnataka, Rajasthan, Maharashtra, zai chibechang Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, Assam, Bihar, Chhattisgarh, West Bengal, Jammu and Kashmir, Tripura, zai Manipur. Aibe state 13 ge ze zimai keramkeu hezie 26 mai ge pakenabe set gu voting ze bam de lei. Zai naikum tingkum kum 2024 Lok Sabha election hanggene Election Commission me bau ne rangchi ge ze mitai ge voter ID ngga ze bam lei sudu nang kecham kechambe documents ne tei lu ze vote ze to dau di lei ze kacheu de lei. Zai chige ning tai ge voter ID ngga ze bam lei sudu nang Aadhaar card tei lu ze to dau dui, Aadhaar card ga zene PAN card ne du tei ta tew dau dui, PAN card game driving licence ne du tei ta tew dau di lei ze sa lei. Zai naikum ge lok 18 Lok Sabha election gu pakenabe set voting mai ge ze state misuanggabe ge hezie 3 ne bank ze lat mak rabe tau ze dau di de lei ze sa lei. Pelam zan zimai keramkeu hezie 26 mai gane voting ze bam di za zai namai keramkeu hezie 27 kam mai ge ze pa medaibe set gu kam mai fourth Saturday chang dibe ziegene bank ze lat mak gu zai nchu mai dezaine naimik mai Sunday chang dai dibe ziegene bank ze hezie 3 ne lat mak ra hangge du chang di de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge turambe ki dilangbe ki Supreme Court me ne mpuimi nai mpeumi menaume nai menapeu kelak tewbe lam ge samram chi chiak kai ze menaume private job tew, job tew zai chirmak ze business nung tew zai pa ne hilube kechak rangkâng ge ze menapeu pesui sui tew ze chibe menau gu property ze nra daulak zai pesui sui gene pa teilung daulak lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze menaume kibaume ne penui hangge ngkau kumi gift zai kela peibe ze du menapeu chibe merua zai kela peireige mesui sui tew ze tei daulak lei ze Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court me ne sa de lei. Zai chirmak ze mpuimime gu merua mpuimime ne penui ne penui ranchi gene hiwangme ramme ge ze mpeumime me gu control tew ra hangge mâ du pedeu zai pesie mak lei ze Indiaram kedei ge heturambe ki dilangbe ki Supreme Court me ne mpuimi nai mpeumi henau benai henapeu kelak tewbe lam ge sam ze ramchi chiak kai de lei ze sa lei. Kedeirei ge herarit kesiabe COVID-19 coronavirus pat lube chângge chunage Afriki desh ge du malaria herarit ne kanrame 95% sone du ki ze lamui lei ze sa lei. Pelam zane chunage malaria kanrabe ziemmena ki kakesangbe zane climate ziegene lei ze sa lei. Kedeirei ge hedui tingkai kaheleibe ziegene lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram kedei ge du state sena ge chunage 84% sone du kime malaria ne kanrame lamui lei ze sa de lei. Zai chige state sena ge ze railangbe ge Orissa, pakenabe ge Paschim Bengal, West Bengal, zai pakechumbe ge Chhattisgarh, pamedaibe ge Jharkhand, pamengeube ge Tripura, paserukbe ge Mizoram, zai pasenabe ge Maharashtra. Aibe state sena ge ze chunage malaria herarit 84% sone du ki ze lamui lei ze sa lei. Arunachal Pradesh ge tingsia zai tingrui nchi ze tesei lobe gene National Highway gari mpuiki kedibe NH 313 gari mpuiki ze sia di de lei ze sa lei. Zai chibe gari mpuiki kedibe National Highway 313 NH te China kedei gu border tat rabe mpui ze kahelak ku lei ze sa lei. Kane leusi du chunage tingsia zai tingrui nchi ze tesei lobe gene chibe mpui ze helak ta de lei ze kacheu de lei. America kedeime ne ndamai lut ge North East Manipur State ge peting ketiebe gene hezat kena ngki menai Kukime kakge keleu zai kebuak ze bambe ge human right du tew kakeleube chunage misongga ze pat ze lamui de lei. Zai chirumak ze Indiaram gu Prime Minister PM Narendra Modi chibe lam ge mâ du teleu mi mak ze pa du ngam ra yi lei ze America kedeime ne penui ne report tew gaibe lam ge zai chirumak ze penui ne Atiq Ahmad benai CAA lam ge du sa gaibe ge ze chunage Indiaram kedeime ne penui mâ ning nsia ndi kau lei ze penui ne du kakai kakdai de lei ze sa lei. Naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election gu pakechumbe set voting hanggene Haryana State kane hegia leisi gumbe leisi ze du nzi gu lei ze sa lei. Pelam zane naikum tingkum kum 2024 kum ge ziemmena kekieme ne voters metai ge bam ze bam leu se du vote to ra wang makbe ziegene vote to rabe hanggene Haryana State kane leisi ze nzi gu lei ze sa lei. Zai marasam paume ne pau gai ze tettibe tingkum kum 2019 kum ge Lok Sabha election bambe ge 70% gume ne vote ze to gai de lei ze sa lei. Kane leu se du naikum tingkum kum 2024 kum chuna ria kechang ba ne 60, 65% ria gume ne runne vote ze to ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Anui haimena chî mak ze tewdau lakbe henapoine tak tewtewbe baby food Cerelac ge ze sugar zai chini ze kaikangkie de lei ze kacheu de lei. Zai sugar zai chini ziemmename tewngkie gai dezaine mepum ge heart attack wang rabe gu chance du ki zai chirumak ze cancer pat ra hangge chance ze ki kakesang ku lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chunage baby food pezat kecham kechambe ge FSSAI me ne kedi zai kemat gu lei ze cheu zai chunage napoine ramme tewtat ze bambe Cerelac ge zane chini zai sugar ze kaikangkie ku lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election ge kachak rangkâng tuâ rabe zene kedeirei ge election ting ge kachak rangkâng tuâ ngkie langbe country zai kedei ze Indiaram kedeime chang ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Expertme ne sa ze naikum tingkum kum 2024 lok 18 Lok Sabha election ge kachak rangkâng 1.35 lakhs crore tuâ ra hangge nnum gai de lei ze sa lei. Zai tattibe tingkum kum 2019 kum ge kachak rangkâng election ting ge tuâbe zene crore 60 runne tuâ de lei ze sa lei. Kane leuse du naikum âne denna denchum tuâ ra hangge chang di de lei ze kacheu de lei. Zai kedeirei ge election ting ge kachak rangkâng tuâ ngkie langbe zene America kedei zai America kedeime ne kachak rangkâng tuâ gaibe zene 1.2 lakhs crore tuâ gai ku lei ze sa lei. Kane leuse du naikum Indiaram kedeime expertme ne sabe ge 1.35 lakhs crore tuâ ra hangge nnum gai de lei ze sa de lei. I Ahuingkume ne namai keramkeu hezie 27 kam mai tingchu gu kedeirei ngka paulia gai bane aigene lui gai ra de lei. Ningnui haimena ze like, subscribe zai share tew kam gai ra ge kiam gai de lei. Pi gai zai ngking gai nime lei ze tuan di de lei. Haimena ze kelum de lei.